bruxismo se origina en la dentadura de forma natural, sigilosamente, poco a poco. Pasa desapercibido porque hay una adaptación que empieza soportando ese pequeño desequilibrio que produce la interferencia oclusal. Cuando llega a un umbral de excitación, justo el necesario para que se encienda el aviso de hasta aquí hemos llegado, se dispara la respuesta a nivel vegetativo inconsciente, poniendo en marcha durante el sueño esa actividad refleja como respuesta a la alteración oclusal. La dieta civilizada es la causa de la masticación unilateral no alternante y de la falta de abrasión fisiológica, ese pequeño desgaste necesario. La otra causa de bruxismo es la iatrogenia producida por los trabajos odontológicos. Este bruxismo es de aparición brusca, porque la doble oclusión sobrepasa inmediatamente el umbral de adaptación. Suele ocurrir al aumentar las interferencias y potenciar la máxima intercuspidación fuera de la céntrica, estando ya establecida una doble oclusión.